Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Summa ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin wa lahmun akharu nayyun khabithun faja'alu ya'kuluna minan nayyil khabithi wa yad'una an-nadija at-tayyiba faqala ma hadha ya Jibril qala hadha ar-rajul min ummatik takunu indahu al-mar'atu al-halalu at-tayyibatu fayati imra'atan khabithatan fayabitu indaha hatta yusbiha wal mar'atu taqumu min indi zawjiha halalan tayyiban fatati rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta tusbiha thumma ata ala khashabatin ala at-tariq la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharaqathu faqala ma hadha ya Jibril qala hadha mathalu aqwamin min ummatika yaquduna ala at-tariqi fayaqta'unahu wa tala wa la taqmudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sajilillah wa ra'a rajulan yasbahu fi nahrin min damin yulqamu al-hijaratu yulqamul hijarata faqala ma hadha yajid qala hadha mathalu akilir riba thumma ata ala rajulin qad jama'a husmata hatabin la yastati'u hamlaha wa huwa yazidu 'alayha faqala ma hadha yajid qala hadha rajul min ummatik takunu 'indahu amanatun nas la yaqdiru 'ala ada'iha wa yuridu an yatahammala 'alayha. Rasulullah sedang berada di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Macam-macam yang dilihat oleh Nabi kita. Yang terdahulu yaitu Nabi kita atau pada pengajian minggu tadi Rasulullah melihat ada orang yang dicatuki kepala. Ya Allah. Nah, lalu takunakan dengan Jibril apa itu? Apa jawaban Jibril? Orang nang berat daripada melaksanakan sembahyang 5 waktu sampai keluar waktunya atau bahkan sampai tertinggal sama sekali. Kemudian ada lagi orang nang dihalau sebagaimana binatang ternak. Nah, lalu pakaian cuma nang menutup aurat bul dan duburnya aja. Nah, menutup kemaluan muka belakang. Dan kemudian mereka makan daripada buah-buah nang berduri, buah-buah nang sangat busuk. Itu adalah perumpamaan daripada umat Rasulullah. Inang meninggalkan membayar zakat. Nah, lalu kemudian kita baca hari ini tadi summa ta'ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin wa lahmun akhar nayyun khabithun faja'alu ya'kuluna minan nayyil khabith wa yad'una an-nadijat tayyib. Lalu Nabi melewati lagi satu kaum. Di hadapan mereka itu ada daging nang masak berada di dalam panci-panci. Kemudian ada pulang di wadah nang lain daging nang busuk dan berbau harum. Lalu mereka malah memilih nang busuk ada, nang nyaman dimasak tadi malah kada manukan. Jadi aneh. Palihat Nabi lalu bertakun. Takun lawan malaikat Jibril. Mahadha ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Maka dijawab oleh malaikat Jibril, qala hadza ar-rajul min ummatik. Takunu indahul mar'atul halalu thayyibah. Ini adalah perumpamaan daripada seorang laki-laki daripada umat engkau. Jadi ada maksudnya umat Nabi nang gawiannya kayak ini nah. Lalakian. Takunu indahul mar'atul halalu thayyibah. Ada di sisinya perempuan yang halal, yang baik.
Artinya apa? Ada bisian bininya halal, bininya baik. Fayati imra'atan khabisatan, tetapi dia malah mendatangi perempuan yang jahat. Jahat kelakuannya maksudnya itulah. Fayabitu indaha hatta yusbih, maka bermalamlahnya di rumah bibinian yang jahat itu tadi sampai subuh. Wal mar'atu pulang, ada pulang, ini perumpamaan juga ya tadi. Seorang perempuan taqumu min indi zawjiha halalan thayyiban, bangun dia dari sisi suaminya yang halal dan baik. Fatati rajulan khabisan, malahnya mendatangi seorang laki-laki yang jahat. Fatabitu ma'ahu hatta tusbiha, maka bermalamnya di rumah lelaki yang jahat itu sampai subuh. Laki guring, bepuat, turun, mengatuk ke rumah sebelah. Ada lelaki yang jahat di rumah sebelah, arti lelaki yang jahat tadi sama-sama lah. Gawian minta katuju melanggar hukum Allah, maksudnya apa? Zina, katuju berzina. Kan itu maksudnya apa? Neraka, kan apa? Neraka, orang neraka itu. Di neraka tadi disuruh makan, disiapakan makan daging apa, makanan nang nyaman-nyaman diatakan cuma kata kau makan hingga kata makan nang buruk. Dalam neraka ada siksaannya itu baik lelakian ataupun bibinian. Kemudian pulang nang dilihat oleh Nabi Ta'ala khasyabatin ala tariq. Kemudian Nabi melihat pulang di tengah jalan itu ada khasyabah, ada kayu di tengah jalan. La yamurru biha saubun wala syai'un illa kharaqathu. Ada kayu tiada melewati akan dia oleh kain ataupun sesuatu nang lain. Jadi ada kayu lalu kena ada kain lalu di situ ataupun nang lain daripada kain pakaian. Apakah nang lalu di situ hingga dikaitnya rabit. Jadi rusak aja. Paribasanya jaka kayu ini motor kalau diturisnya. Napa aja nang lalu tadi itu kayu membahayakan orang nang lalu parak di jalan situ. Faqala ma hadza ya Jibril. Lalu berkata lagi Nabi bertakon, apa ini wahai Jibril? Qala hadza masalu aqwamin. Ini adalah perumpamaan bagi satu kaum min ummatik, daripada umat engkau juga. Jadi ada kan umat Nabi Muhammad mengkai itu perumpamaannya, yaitu yaquduna 'ala tariq. Mereka itu duduk di pinggir jalan, gawiannya nih dudukan di pinggir jalan. Fayaqta'unahu, lalu mereka memutus akan dia. Arti memutus itu bahasa kita merampok. Mana pengarannya ini? Memalak. Ya, ada orang lalu dipintai duit. Ya, ada hakon di barang hak, dipacul kapantel, sepeda motor orang, sepeda orang. Ada. Cuman ini jangan dipadakan orang yang berpintaan bisa masih gitu lain ulang adalah itu ada. Itu sakada nang memandak orang wajib berportal nih kada boleh lalu jalan-jalan ada jalan seorang kan jalan pemerintah itu. Ada nang kayak itu gawiannya. Sama aja tuh lah di jalan di sungai sama aja juga dah. Ada juga nang di sungai gitu ada tawa kapal lalu mesti dimandak. Ada seorang kada berhak. Pakai orang memberi daripada kena kawal lalu, daripada tahwal 1.000, 2.000, ada nang 5.000, ada nang 20.000. Watala kemudian membaca oleh malaikat Jibril. Wala taqudu bikulli siratin, janganlah kalian duduk bikulli siratin dengan pada tiap-tiap jalan, tu'iduna menakutkan kalian, wa tasuduna an sabilillah dan menahan orang daripada jalan Allah. Artinya itu jalan milik Allah, jangan ditahan-tahan. Lihat akan orang lalu di situ.
Nah cumanya banyak manusia tadi nang kekurangan gawian, kekurangan duit. Ada bisa berpikir mencari cara nang halal tadi tuh ya menahan orang di jalan tadi. Nah, maksudnya ya supaya kita nih jangan sampai umpat anak buah kita, jangan sampai umpat nang kayak itu. Bercari aja bujur-bujur. Banyak aja gawian nang halal. Ada usah menjadi preman. Kemudian yang ketiga, wara'a rajulan, melihat oleh Nabi kita pulang di tengah jalan itu ada seorang laki-laki. Yasbahu fi nahrin min damin. Berenang di sungai, tetapi sungainya terbuat daripada darah. Nah, yulqamul hijaratak, dilemparkan kepada mereka itu, kepada orang itu batu. Jadi ini sambil bakunyong, sambil ditawaki orang lawan batu. Bakunyongnya di sungai darah. Faqala, ma hadza ya Jibril? Apa ini wahai malaikat Jibril? Qala hadza mathalu akil riba. Ini perumpamaan orang yang makan riba. Nah, tebuting pulang lah, jadi baru buting sudah nah 3 lah. Yang pertama tadi sudah ada bisian laki, sudah ada bisian bini, masih aja lagi berzina lawan lelakian lain, lawan bibinian lain. Jangan sampai itu. Cukup pakan aja lawan laki nang saya kong teh. Inya kada badah habis juga. Nah, maka bisa cari nang lain pulang nang sabuting tuh tiga kada mau habis. Nah, nang kedua tadi mencari harta, jangan merampok, jangan mengarasi harta orang Islam. Cari aja bujur-bujur, innamal bai'u antaradin. Cari usaha itu nang suka sama suka, ribot sama ribot, seperti jual beli. Nah, berdagang napa jadi nang menukar suka, nang berjual suka, ribot sama ribot isinya nang ini senang menyerahkan duit, nang ini senang menyerahkan barang, nang ini senang menerima duitnya, nang ini senang menerima barangnya. Itulah nang dihalalkan Allah Ta'ala. Jangan nang ini bakal karasa, nang ini terpaksa menjurung. Ngan karena takutan, ngan karena kulir cariwet. Kita tahu, kayak itu tulah kita tahu orang nih pemalar, kayak itu tulah kita tahu orang nih pemalar benar. Lalu misal bikin kai, misalnya aja atau kedosa nang orang jauh atau bikin kai pemalar benar nih cucu nih tahu kai ini kedah pun beri duit. Lalu ketika ada tamu atau di tengah orang banyak, hanya didatanginya kai minta duit bang. Jadi napa habar kai ini ngalih kalau kada memberi duit kelihatan orang. Lalu terpaksa mengeluarkan duit, nah jahir nang dicoko akali kayak jakanya berduaan kedenya manjurungi bang. Ujar Imam Ghazali itu satu jenis daripada jenis merampok. Karena kai waktu itu memberi kada dengan kesenangan hati. Marga tapaksa jadi itu diancam dengan ditimbulkan rasa supannya. Itu kada berbeda dengan diancam dengan pedang kabulunya, sama aja. Cuma jenisnya marga tapaksa benar aja mengeluarkan hati. Jadi kita jangan merasa senang orang tapaksa. Asa manang parasa kita tadadah. Apa bedanya lawan ketika berduaan kita andak pisau kabulunya, entah duit pang ya kita tapaksanya mengeluarkan. Jangan merasa senang kita. Haram hartanya jadinya. Jadi makanya misal di sini ulun kada hendak nang istilah napa yo. Jika kayak kita ada donatur dan sebagainya sumbangan. Itu kada hendak ulun kada katuju cara orang nang sabahagian untuk panitia. Kita betapak kejabaan ikan berapa nya ada nang ngalih kena mendengar ini sekian ada nang sabujurannya nya kada anu kaita. Apalagi nang tabanyak ya tulis dahulu. Jadi ada rasa ngalih ini sudah nang sukarilah hati kita aja tah nang maka ada merasa terpaksa napa apa tah. Jadi nang mengeluarkan ikhlas jadinya senang hatinya an bapahala bujur nya kita nang menerima pun duitnya halal bersih juga gesan agama. Kada perlu kita diakali kayak apa tadi tuh supaya orang itu merampok dengan cara halus. Kan kayak itu tadi apalagi nang tadi bakal karasan itu dulunya kada ditutup jalan orang kada boleh lalu.
Kemudian yang ketiga tadi orang nang makan riba. Di antara riba nang banyak yaitu apa? Utang, piutang, bayarnya balabi. Sudah berulang-ulang yang dibicarakan adalah barang aja walau ditasmiyahi ngarannya balain. Barang aja ngarannya bukan riba, ngarannya bunga ya. Ngarannya administrasi, ngarannya apa yuk lagi barang aja upah berjalan macam-macam yang ngarannya entah pokoknya bilanya hutang sekian kada boleh balabi bayarnya sekecil apapun. Ini kita 1% aja kada boleh juga, 0,5% aja bang kada boleh juga, 0,0000001% bang kada boleh juga, habis. Kullu qirdin jarra manfaatan bahwa riba. Setiap utang piutang mengambil manfaat sekecil apapun itu adalah riba. Tegas benar lawan Nabi kita. Jarra manfaatan, kata-kata manfaatan itu pengarangnya nakirah kalau di dalam nahwu. Itu artinya sekecil apapun. Mulai nang pahalusnya sampai nang panggenanya. Dan kada usah diakali lagi tak. Apalagi kita ini kan sekadar kita ini majelis kita ini sekadar bakumpulan murid guru kita kan bukan majelis nang berdiri sendiri kada. Jadi nang ianya kita sekadar mau ulangi pelajaran guru kita. Jadi nang ulun tekan-tekan di situ tah, nang ulun tekan-tekan di sini nih pelajaran nang dari guru kita juga. Jadi ulun kada hendak juga menawar-nawar mengurangi guru kita tegas di dalam urusan ini sebagaimana bunyi hadis tadi. Kada boleh. Nah, habis saya sudah kada boleh. Bilanya kita tuh karena Allah Ta'ala meninggalkan, insya Allah karena diberi Allah Ta'ala aja rejeki lebih daripada orang nang muamalah dengan riba tadi. Insya Allah. Percaya aja sudah. Bilanya orang diridhai Allah lebih daripada orang nang dimurkai Allah ya kalau. Nah, jadi bagus kita menjalani jalan ini. Dan terlalu banyak sudah contohnya orang nang hancur perekonomiannya. Hancur bangkrut. Habis hartanya, bahkan kada kawa lagi mana pale gali lubang tutup lubangnya kada mayu lagi gara-gara riba. Terlalu banyak sudah contoh. Insya Allah tuh sabarataan nih kawa baca carian nang parak-parak. Jadi supaya kada usah mencari ke jauh-jauh tuh banyak kalau orang contoh gara-gara riba nampak sudah bangkrut. Nah itu cukup aja sudah pelajaran gitu tak, maka kita masih aja lah hendak lagi lah betul-betannya sudah betul-betul daripada riba. Ini mengkali kita juga memulai makalan mengharapkan pemerintah memulai malih. Kita memulai. Saya punya kada payo lagi tak paksanya baulah nang kada riba lagi. Ini jadi diulahnya payo aja. Jadi kada kawa kita kada berkuasa Bang kita nih kada berkuasa jadi kada kawa matur supaya jangan ada di sini muamalah nang ribawiyah kada kawa. Minimal jangan ditukare. Tapak saja nyebulah nang ada aja tuh nang kada usah riba tuh ada aja tapak saja kayaknya. Nah, jadi nih kebangkitan itu dari bawah juga malahnya dari umat Islam aja dulu kesadaran untuk melaksanakan hukum agama. Jadi nang mana kita nih di luar kemampuan kita karena kada kekuasaan kita imba kita nang menjauhi nya ampih aja. Napa apakah ada nyebulah tempat maksiat imba para kita datangi paksa tutup seorangnya kada payo bangkrutnya. Tapi ketika orang Islamnya sendiri ada yang mengulahkan, ada yang memberi izin, ada yang mendatanginya kan, nah ya nang makin payu aja. Jadi tugas ulama-ulama lah ini yang sekadar nang kawanya aja sudah cuma atur pemerintah kada kawa, mengatur orang-orang sugih pejabat kada kawa sudah nang mana kawa aja dulu. Dan lalu dari sini kan insya Allah berkembang aja. Nabi Bahari kayak itu juga. Nabi Bahari mulai seorangan dah, kayak apa kerusakan di zaman jahiliyah kada kawa, maatur Abu Jahal, kada kawa maatur Abu Sufyan dan lain-lain, dimulailah dari bawah. Pahabisannya kalah seorangannya. Hanya walaupun kita perlu sabar. Dimulai dengan dakwah, dimulai dengan pendidikan. Akhirnya Islam itu pasti Allah akan menolong, Islam itu pasti menang, Islam itu pasti berjaya. Nah, tinggal kita nang sudah sadar ini saling membantu, saling ingat mengingatkan, ya kalau lah saling tolong menolong di dalam kebaikan ini.
yakin kada ada ragu-ragu sedikit-dikit nangaran Allah pasti akan menolong agamanya. Bahkan sudah dipadahkan Allah, agama Islam ini liuzhirahu 'alad dini kulli. Agama Islam ini akan berada di atas seluruh agama yang lain. Tapi kita ini di dalam masa-masa perjuangan. Ada wayahnya sudah Islam maju. Nah, tapi ada wayahnya kan ketika lengah mundur pulang. Karena ada masanya sadar bangkit pulang, kayak itulah lagi tuh. Jadi kita ini di dalam perjuangan untuk membangkitkan kembali agama Islam ini supaya dipelajari, diamalkan, dipakai. Maksiat jadi dihindari. Wah ini berperang sebujurannya jaka kayak berperang, cuma kada nang perang nang kelihatan lawan senjata bang. Antara hak nih lawan batil itu berperang. Terus menerus peperangan antara hak lawan batil. Nah, jadi jangan sampai nang hak ini berdiam. Nang hak ini seharusnya bila kita yakin kita bujur itu lebih cangkal daripada orang nang batil aja cangkal. Benar ini memperjuangkan kebatilan tadi. Masa kita lemah di dalam memperjuangkan nang hak. Di antara nang batil, wah ini inilah nang berkaitan lawan bibinian. Mengatasnamakan memperjuangkan hak-hak wanita. Tetapi bukan orang ahli agama, sehingganya kada tahu menurut agama itu kayak apa. Dikiranya seakan-akan agama itu menekan hak-hak wanita. Jadi ada orang-orang yang kada beragama, kada tahu urusan agama, lalu berusaha dengan atas nama itu deh memperjuangkan hak-hak wanita. Amunnya kada tahu kita, oh hebat ini. Artinya kami, padahal ada kayak itu agama kita sudah lebih dahulu nang paling tahu tentang wanita itu Allah Ta'ala nang maulah wanita dan pria. Nah jadi kembalinya kita kasih tahu kan bila ini kita tahu umpati itu tadi, padahal kan dicucokin alon agama karena kita kada tahu sesat jadinya. Wah ini ada misalnya kayak itu aja. Di antara hak wanita yang diperjuangkan kada boleh bibinian itu bisa menuntut suaminya apabila suaminya itu hendak mengumpuli itu dengan kekerasan, itu masuk bab perkosaan. Jadi bila nang bini itu lagi kada hendak nang laki mengerase itu kawa dilaporkan kayaknya oleh nang bini, lakinya itu ke polisi masuk bab perkosaan ngaranna. Tatangkap nang laki. Itu di antara pejuang-pejuang hak wanita tadi tuh nang memasukkan ke undang-undang ada. Karena kita iya loh, berarti wah ini kata kawal lagi laki-laki sakahandak lawan bibinian, artinya kayak itu rasa hebat rasanya. Padahal kayak apa orang di dalam agama kita tuh harus tahu kayak itu, harus tahu, bukan urung menyalahkan 100%, kada nang bujur kayak apa di dalam agama itu nang penting kita pelajari, nang bujur kayak apa. Tetapi kebalikannya kan apabila inya walau kada dua laki bini, tetapi apabila didasari dengan suka sama suka, dilaksanakan dengan cara yang elegan, bezinah maka ada elegan. Artinya dengan cara yang terhormat. Kayak apa bezinah terhormat? Itu kada kalau ditangkap karena itu hak asasi manusia. Kan sedikit-sedikit kita makin bisa satakan ke zaman jahiliyah. Jadi malah nang lawan nang laki tadi ditangkap polisi, lawan orang kada kalau ditangkap kan luput bener jadinya sudah dah. Pikirakan. Kita asa cocok aja, asa hebat para senang kayak itu. Jadi itu bukan memperjuangkan hak wanita, itu menyesatakan ngarannya menyesatan jangan di SC kayak itu maksud ulun dah. Kayak itulah nang kita hormati benar sebagai pejuang. Itu ayolah umumnya orang kafir itu di Amerika, kayak itu tadi di Eropa, biarlah. Ini memang agamanya sudah salah terdahulu. Jadi salah satunya memang penyebabnya karena agama yang salah itu tadi kada menghormati hak-hak wanita. Nah, lalu wanitanya protes terhadap agamanya sendiri. Ada kita, kenapa nang diprotes? Namun agama kita lah nang melajari kayak apa seharusnya memperlakukan bibinian. Jadi kita kembali belajar, yang kita sedang belajar kita nih kayak apa Rasulullah, kayak apa keluarga Rasulullah, kayak apa sahabat-sahabat Rasulullah, paham tak bahwa itulah yang terbaik.
kayak apa jadi suami nang baik. Nah, kayak cuma harus diimbangi pulang kayak apa menjadi istri nang baik. Bolehlah lalakian tadi mengarasi bini. Nah, kalau hukum Islam jawabannya jangan pernah dikarasi. Aturannya apa kada ada istilah mengarasi. Memang kada bagus ngaran memperkosa tadi mengarasi itu kada bagus. Jadi lalakian itu jangan langarnya egois dengarnya tuh aku laki ikan harus maasih. Oh, itu salah tuh kada ada pelajaran kayak itu tuh ada. Nang bujur tuh adalah pelajaran Nabi kayak itu. Ada. Biasa aja tadi lawan laki-laki itu memang tetap pemimpin kayak itu diulah tuh itu dan memang paling cocok sudah lalakian itu diulah pemimpin coba pikirkan amun bibinian jadi pemimpin kan di rumah tangga inya nang bertanggung jawab atau seluruh nang di rumah tangga sakit kepala kada main otaknya mau urus ini mau urus itu banyak benar tanggung jawab beri nafkah sambil betianan sambil menyusui kawalah. Jadi dibagi Allah Ta'ala sudah tugas nah ini mengandung anak ya kalau lah nah ini menyusui anak mendidik anak nah ini mencari akan harta ini mengatur rumah tangga nah memang dan dibedakan penciptaannya sudah dibedakan lalakian itu akalnya lebih jalan emosinya kurang bibinian emosinya nang lebih ditakanakan karena perlu kasih sayang pintangan akalnya dikurangi supaya nyaman punduk sehingga macam-macam nyaman betakun lawan laki makalahan. Makanya ketika sudah tabalik rusak. Ma'aflaha qaumun tamlikuhul mar'ah ujar Nabi. Tidak akan beruntung satu kaum nang memimpinnya itu bibinian. Tabalik. Rumah tangga itu ya. Bilangnya di rumah tangga nang maatur sudah nang bini, nang laki inggih pun aja. Kan betetapas jangan bini balap lantai. Sesuai anak. Ini tabalik sudah dunia tabalik sudah dunia bilang itu cagar rusak aja lagi kan ada cagar baik artinya untuk mendapat kan maksud baik kok makin parah lawan paridhaan Allah jauh jadinya masih jauh bagus senang kayak cara rumah tangga Rasulullah rumah tangga Sayyidina Ali itu pelajaran kita lawan Siti Fatimah kayak lawan bini dan ini kamu kisah lalakian bangnya lama madeh biasa aja mengalah atau biasa aja Nabi itu tahu aja bang sudah keadaan bini nih kayak ini bibinian sifatnya kayak ini kan pasan Nabi baik-baik Nabi menjaga bibinian karena ini diciptakan daripada tulang rusuk namunnya dibiarkan lapas-lapasnya maka dia akan menjadi tambah bengkok tetapi apabila dikarasi ujar Nabi maka patah. Itu memang sulit jadinya tuh kayak apa menjaga rumah tangga nang inyak berkuasa ada tetap seorang tetapi bukan berarti kita bakal kerasan. Jadi jelas orang nang bakal kerasan itu salah sudah itu patah. Jadi ada wayahnya emosi di binian tadi bakalah aja dulu tandang aja dulu ini bukan berarti kalah bakalah ini barang laki lang jauh-jauh barang dulu daripada ini. Bakalah tadi bukan berarti kalah. Kayak itu Nabi aja kadang pernah Siti Aisyah mahampas ke apa ngarana pacipir. Tarik mahampas. Tahambur isinya. Jadi Nabi jangan baca kita aja lah berjauhan Umayyah lagi cemburu. Oh ya kayak itu. Sudah Nabi kada mau ngomentari karena banyak sudah turun emosinya. Anu aja minta ampun aja seorang sadar aja tadi aku erosi. Jangan kayak itu ya. Biasa aja itu tuh. Jadi Nabi kadang tarik malah sambil tertawa aja Nabi lawan orang-orang yang di rumah pun Sayyidina Anas, Abdullah ibn Mas'ud, bujuhan-bujuhannya Nabi Umayyah nanya lagi Zairah, ummukum Zairah, Umayyah lagi cemburu. Nyenapan anu salah satu bini Nabi Siti Sofiyah kalau ada salah tadi. Pas giliran Siti Aisyah mau ke maatari makanan yang nyaman tarik tersinggung aku bisa aja juga pemasok aja. Siti Sofiyah itu salah satu bibinian yang paling dicemburui oleh Siti Aisyah. Orangnya langkar benar. Sofiyah binti Huyai binti Akhtab. Kadang-kadang Siti Aisyah ataupun Siti Hafsah itu kompak berdua nih lawan anak Sayyidina Umar lawan Sayyidina Abu Bakar memusuhi. Ya bintal Yahud yang kayak itu. Iya anaknya Yahudi jadinya dasar memang. Oh ya itu kan pemimpin Yahudi nang dikalahkan
Bani Mubayar. Sampai menangis Siti Sofiyah lawan Nabi turun pada hakarnya anak Yahudi nyebujuran biasa orang anak Yahudi. Tapi kan seorang sudah masuk ke Islam, Abah mati terbunuh untuk waktu peperangan lawan Yahudi. Dan lalu ini tawanan ditawarin Nabi masuk Islam, lalu jadi bini Nabi. Ikam jar Nabi, jangan lagi hakun dikalahkan. Kan Nabi kayak itu ulang, ini dibila. Bilanya Ikam tuh dipadahkan Ikam satu-satunya nang kada orang Arab, kada orang Quraisy, bahkan daripada anak Yahudi kena padahkan. Pulang dilawan Siti Aisyah lawan Siti Hafsah sah. Padahkan ajar Nabi. Abahku adalah Nabi Harun. Mamarinaku adalah Nabi Musa. Ikam bang, itu aja lagi. Artinya bujur Yahudi tadi cuma ke atasnya itu kan Nabi tahu sampai ke situ toh datunya ini Nabi Harun. Mamarinanya Nabi Musa. Jadi artinya kamu jangan lagi menyembati aku nih anak Yahudi. Aku nih tahulah abahku Nabi Harun, mamarin aku Nabi Musa. Nabi nang mamadahkan. Nah, sunyi yang belaluan nang berdua. Jadi ini lelakiannya. Wahai bapak-bapak, bakalah lah lawan bini biasa aja, bukan berarti kalah tatap pemimpin, bukan bakal karasan tadi, memang salah bakal karasan tadi. Nya kada hakon kada dia mati aja dahulu, kan diri dahulu. Bibinian itu jadi Nabi kayak itu bibinian itu lah satu makhluk nang orang-orang baik. Orang-orang baik, artinya laki-laki yang baik akan kalah dengan mereka. Arti kalah tadi ya mengalah. Tadi itu orang baik mesti mengalah. Kada dengan kekerasan lawan perempuan itu memang kada cocok kayak itu bagi orang Islam untuk kekerasan. Karena wanita itu seharusnya diperlakukan dengan kasih sayang, dengan lemah lembut, bukan budak, bukan dikerasi. Orang-orang baik ujar Nabi itu akan kalah dengan wanita, dan orang-orang jahat itu akan menang terhadap wanita. Dijelaskan Nabi itu menang lawan bibinian itu orang jahat, orang baik itu malah kalah. Lalu ujar Nabi, aku lebih senang menjadi orang baik yang kalah daripada orang jahat yang menang. Kan kalah dalam artian bukan mengalah tadi model kayak kita kuitan lawan kakanakan, kadang-kadang di tangan seorang makanan nyandak di jurung biasa aja kadang kalah bujur juga kada. Dan sama-sama apa ngarannya? Sama-sama mendayung rumah tangga lah. Ya cuma biasalah nengaran tatuha atau bakalah lah membimbing kada sah. Ini kada nang rasa model kayak penjajah berkuasa raja nang intunduk itu malah kada orang baik, itu orang jahat. Nang sehingga bibinian tadi merasa terjajah. Cuma harus tetap tahu diri, bakti lawan laki tadi wajib. Kita bibinian pulang. Kadang nang melihat laki tadi kasih sayang, katuju mengalah, lalu seorang hendak merebut kendali rumah tangga, salah pulang itu sudah paling bila sampai ujar Nabi kalau sudah melihat karena di mana-mana tuh nang memegang kendali bibinian, cara balik aja sudah. Sebujurnya zaman itu aja Nabi kita lebih baik mati daripada hidup. Karena tinggal kerusakan aja lagi. Ada itu hadis itu ada di dalam sebuah hadis. Wa amruhum ila nisaihim fa batnul ardi khairun lakum min zuhdiha. Apabila suatu saat itu segala urusan dipegang oleh perempuan, maka berdiam di bawah tanah itu lebih baik daripada hidup di atas tanah. Kejadian gara-gara hak asasi manusia, hak wanita, jauh kita daripada pelajaran agama. Agama kita sudah terbaik, yakin. Menghormati bibinian, meletakkan pada tempatnya masing-masing. Itu agama Islam kadang lebih hebat daripada hukum Allah. Kadang lebih hebat daripada yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tetapi karena pemikiran orang kafir, orang kafir itu tadi memang di dalam agamanya nang kada Allah mengatur, memang hak bibinian di situ luar biasa dihinakan. Bibinian itu diulah jadi bahan jual beli bener aja, komoditi. Ada berbeda lawan barang-barang nang lain. Lalu disitulah nang merasa bangkit tadi, cuma orang Islam nang sudah bujur ini jangan pengaruh, jangan tahu umpat-umpat. Seharusnya mereka belajar lawan Islam supaya salaman. Ada ini lawan pikirannya benar aja, ya nak dibaliknya tadi atau dibalik salah pulang.
Lalu nyelawan akal bener aja Kang. Jadi misal di dalam Islam tuh nyelawan akal tadi tuh. Lalakian kada adil, lalakian boleh bini 4, binian kada boleh belaki 4. Maka itu kita paling aja sudah, artinya supaya boleh sebagaimana lalakian boleh bini 4, lakian di binian boleh belaki 4. Coba pikirakan lawan akal kah, pikiran lawan akal. Lalakian lainnya bini 4 misalnya amun nyebatianan nang 4 nya siap abahnya tahu lah kita. Tahu, mesti nang saikong nanti Bang. Nang wahdaniyatnya dah. Ya binian lakiannya 4 batianan. Siapa abahnya? Siapa nang wajib mendidik, siapa nang wajib beri nafkah, ada tahu. Tangan di situ aja tah. Apalagi sarumah. Saikong bebinian 4 lakiannya, apa kabar? Ada lawas, ada dokumen. Timbak do dalam kalah ya 4. Walhasil tadekah percaya aja sudah kita napa hukum Allah jelas lebih baik, agama Islam sudah sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Tetapi gara-gara kita jauh daripada ilmu agama inilah nang makin sesat, makin rusak. Ya nang dicontohkan seluruhnya di dalam nang kita kisahkan tadi, nang dilihat oleh Rasulullah, itu penyebab utamanya sebenarnya adalah ketika jauh dari ilmu agama, jauh daripada hidayah Allah. Ya tadi nang sudah ada beisian laki tadi mencari lalakian lain, nang sudah begini ada mencari begini yang lain, kada mau puas nafsu ini, kada mau tuntung. Padahal sudah diulahkan, diulahkan pasangan diulahkan pasangan gasan apa? Litas kunu ilaiha, supaya kita tenang bilanya hendak kok ada sudah pembukaannya. Ya kalau lah nang penting kan tercapai sudah tuh, cuma nang nafsu sudah kada mau tuhuk sudah nang ini hendak merasani nang kayak ini pulang, hendak merasani nang kayak ini pulang. Tugas kita sebenarnya bukan untuk urusan itu aja tuh, tugas kita ini banyak beribadat, tugas kita mencari akhirat. Tugas dunia kita pun saling banyak kan, tugas kita mendidik anak-anak kita, tugas kita macam-macam lagi nih ya kalau lah. Perjuangan kita membantu agama Allah Ta'ala ini masih banyak benar lagi aturannya kata kaubar tah. Sudah ada haji bisian bini, sudah ada haji bisian laki, kata kaubar manulih kemana-mana lagi. Awur kita mah laksanakan tugas. Jadi seandainya tadi satu saat kapingin ada aja sudah di rumah. Jar Nabi inilah lawan sahabat-sahabatnya. Bilanya ikam nih kebetulan taliyati di binian kayak itu lah. Lalu timbul aja nafsu tak sekapingin lakas-lakas burik ke rumah. Kayak itu Nabi tuh, jadi kayak itulah memang wajar-wajarnya ngaran kita begawan banget bisa kita lihat ya lah. Lalu timbul di hati itu asa kapingin gitu lah kasih bulik ke rumah, karena napa nang ada di awak bibinian itu ada juga di awak bini ikam. Ya kalah kayak itu tuh napa nang kada dah sama aja bibinian. Jadi napa tadi di situ ada sekalinya andi biniku ada juga. Ya masalah potongan talain sedikit kada apa-apa itu. Biasa aja nengaran merek sepeda motor balain. Ada nang kanapotnya Saporte ngaran. Ada nang kanapot biasa. Ada nang bahasa Tatar, ada nang bahasa Lingar ya kalau lah. Sama aja nang penting menggelugur. Laki kayak itu juga. Jadi jangan sampai bilanya mudah tak pikirakan kata liati kah lalakian ya. Asa tertarik kita lakasi datangi laki seorang. Lalu parik salah. Yakini napa nang ada di awak lalakian itu ada di awak laki itu. Kayak gitu. Napa aja tak sampai aja di awaknya itu ada napanya, kayak itu jaka sepeda motor tadi di situ ada ratingnya, ini ada juga nih rating ampun laki kok. Napanya aja ada sama. Masalah tak panjang tak handap itu biasa aja tuh kada bapak. Nang penting rasanya bung. Jadi nyaman aja sudah, dan tugas kita kadang akari itu aja kada kalah. Banyak lagi tugas kita nang lain. Jadi nang kakak itu tadi kada usah lagi kita.
Nya gara-gara kemajuan dunia jauh daripada agama teh, gara-gara wah ini ada bahapti seorang SMS. Nah ini di sini mulai rusak nah. Bapak cebok ngaranna ada Pak Cebok ya kalau. Gara-gara SMS, gara-gara Pak Cebok, nah ya ini nah. Nah, cuma insya Allah telah aman kita nih ketujuh duduk di majelis ilmu ini cahaya iman ngarannya ini cahaya ilmu ini menerangi hati kita. Insya Allah itu kada kawah aja tuh menahan nafsu insya Allah. Kemudian tadi dicari tadi tahu usaha merampok kalau apalagi bibinian sampai jadi preman juga misalnya tak lalu. Nah cuma ini tadi nih nang napa ngaranna nah ini nang riba nih masih banyak aja lagi tak lah kasih ampihan aja sudah. Dosanya benar-benar lebih berat daripada berzinah lawan kuitannya itu kalau jar Nabi. Coba kurang berzina lawan umatnya seorang kayak apa gunanya dosa? Lebih besar dosa makan riba. Wa adnaha mislu ayyan kihar rajulu ummah. Sekurang-kurang riba itu seperti orang berzinah dengan ibunya sendiri. Kemudian lagi inilah yang dilihat oleh Nabi kita. Summa ata ala rajulin qad jama'a huzmata hatabin. Kemudian Nabi datang lagi melewati seorang laki-laki. Qad jama'a huzmata hatabin. Telah mengumpulkan laki-laki itu akan seikat daripada kayu. Jadi kayu dikumpulkan lalu dijerat, diikat sakabat kangarnya kayu lah sababat dah. Banyak di situ kayu sudah diikat-ikat tadi lalu diangkatnya seikat diandaknya ke bahunya ditahan. Sakalinya apa? La yastati'u hamlaha. Sakalinya saling beretan kayu tadi ta bungkuk-bungkuk membawa kayu ini tadi. Wa huwa yazidu 'alaiha. Lalu tiba-tiba ada pulang kayunya banyak tadi ikatan-ikatan ya tuh diambil pulang sabuteng. Nang sudah sabuting aja keberatan maka ditambahi dua pada makinnya manggah buko tapaluh leer. Lalu beberapa salangkah dua langkah ada pulang di hadapan maka diangkat pulang. Ngapa bilang talukep jadinya? Kayak itulah terus menerus. Aneh juga ini aturannya, namanya berat dikurangi, kadang ditambahi. Ini sudah merasa berat, malah ditambahi. Nah lalu waqala ma hadza ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Ujar Nabi kita qala hadzal rajul min ummati. Ini adalah laki-laki daripada umat engkau. Takunu indahu amanatun nasi. Adalah di sisinya amanat-amanat manusia. Jadi orang ini memberi kepercayaan macam-macam lawannya ditarimanya itu amanah tadi. Nah, barang aja amanah itu tugas-tugas, titipan-titipan, pokoknya tempat orang menyerahkan amanah lawannya dipercaya oleh masyarakatnya, dipercaya oleh lingkungannya untuk mendapat tugas. La yaqdiru ada'aha, dia sendiri kada mampu melaksanakan amanah tadi. Tetapi wa yuridu ayyatahammala 'alaiha, tetapi dia sangat menginginkan untuk menanggung amanah itu. Nah, artinya kada mau ukur kemampuan diri. Jadi bukan berarti apa nang dipinta orang, misalnya orang meminta kita tugas lah jadi apakah? Itu bukan berarti bilanya orang meminta kita wajib melaksanakan kada. Kita harus dirasa dahulu diri kita sanggup katakah. Nah amunnya rasa sanggup silahkan. Amunnya kada sanggup jangan wani-wani berat. Amanah manusia ini berat. Nah kayak itu. Bahkan ragu-ragu aja tuh asakawa, asakada. Bagus napa nah? Bagus kada usah. Nyata selamat. Apalagi terbukti nang kayaknya pulang nang lebih payah lagi, lebih sakit lagi kayaknya. Kita sudah tadi sedikit diberi amanah merasa kada kawa melaksanakan, maka kayaknya ada nang lebih banyak maka hendak pulang nang lebih banyaknya tah.
Nyata bener kada kawa, nang sadikit aja seorang kada sanggup, maka nang banyak lah. Ani nang cagar neraka aja kena siksaannya kayak itu tadi di dalam neraka, naudzubillah. Amanah. Ngalih artinya mencari amanah, karena di akhir zaman ya, supaya kita tahu salah satu nang diangkat oleh Allah Ta'ala adalah amanah. Ini banyak nang diangkat Allah tuh, banyak di akhir zaman. Cuma salah satunya adalah amanah, daripada orang-orang nang biasa memegang amanah. Jadi ngalih artinya mencari orang nang amanah. Amanah diangkat Allah dari hati para pemimpin. Zuhud itu diangkat Allah juga dari kebanyakan hati para ulama. Ya banyak ulama, tapi nang zuhud sedikit. Nang banyak napa? Tujuh dunia juga. Malu diangkat Allah daripada wanita, sehingga bibinian kada panyupan lagi, dan bangga kada panyupan kada. Dianggap itu modern, dianggap kemajuan. Al-haya itu diangkat daripada bibinian. Dan lain-lain yang diangkat ya Allah. Salah satunya amanah. Dan jadi ini pelajaran juga, jangan wani-wani dahulu tamu kada mantap, kada siap. Apalagi hendak sekadar dapat jabatan macam-macam tadi, seorang sanggup kadakah caranya ukurnya tadi nang bagus tuh, ukur nang randah-randah aja dulu kawa kadakah. Ya kan misal memimpin mulai nang rumah tangga aja dulu tuh, saya ikong bini 10 ikong anak kan 11 lah. Sakit kepala mau urus nang besablas ini, maka hendak mau urus kampung, maka hendak mau urus kabupaten, maka hendak mau urus provinsi, dan seterusnya. Pikir-pikir dulu kayak itu tah. Kan cumanya nang nafsu tadi tuh, tambah terus, belum tuntung jadi ini sudah malamar jadi nang tinggi lagi, belum tuntung nang tinggi, kawan paningginya lagi, belum tuntung nang kan hendak jadi apa-apa. Belum terlaksana lagi, ya tuh perumpamaan tadi tuh kayaknya. Dan ini bukan sekadar memimpin melaksanakan tugas biasa aja, untung selamat daripada KPK, karena ini tanggung jawab di hadapan Allah. Tugas pemimpin itu harus tahu menurut agama, bukan sekadar menurut undang-undang dunia. Membawai orang nang dipimpinnya itu menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nang kita pakai ini barataan siang malam nikmat Allah. Jadi setiap pemimpin di mana aja memimpin itu mesti usahanya maksimal itu membawa orang nang dipimpinnya kepada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya kita kada sanggup membawa diri kita aja kada sanggup, lagi mencari ridha Allah, membawa keluarga kada sanggup, kada usah memimpin orang. Berat karena di akhirat tanggung jawabnya. Aku juga bukan pemimpin agama, inya barataan kita ini kada lepas daripada nikmat Allah. Kada ada nang lepas daripada aturan hukum Allah. Artinya bukan masalah pemimpin agama aja ini jadi kepala kantor napakah. Itu harus tahu nang di bawahnya nih kayak apa supaya semakin dekat lawan Allah. Jangan ini lain urusan agama, ini urusan dunia aja. Kada ada dunia nang dipisah lawan agama. Seluruh kehidupan dunia kita itu harus sesuai lawan aturan agama. Kayak itu makalahan. Jadi kada gampang tak jadi pemimpin. Yang kayak ini contohnya dilihat juga oleh Nabi. Seterusnya, wa ata'ala qaumin tuqrabu alsinatuhum wa shifahuhum bi makharibah min hadidin kullama quribat adat kama kanat la yafturu anhum faqala man huwa la yajri qala la khutaba wal fitnah khutaba ummatik yaquluna ma la yafalun. Kemudian datang pulang Nabi kita melewati lagi, maksudnya satu kaum yang digunting lidah mereka, wasyifahuhum, dan bibir mereka. Jadi bibirnya ditatak, ilatnya ditatak, bimaqaribah min hadidin, dengan gunting-gunting daripada besi. Kullama quribat, dan setiap terpotong, bibirnya terpotong, ilatnya terpotong, adat kama kanat, lalu bebulik pulang, karena tumbuh pulang, bibirnya tadi tumbuh pulang, ilatnya tadi la yafturu anhum,
tiada berhenti, tiada ditunda daripada mereka. Arti tiada ditunda babaya tabulik kayak asal tatak pulang. Guntingnya ini nang menataki, ilatnya lawan bibirnya. Terus menerus ke itu. Faqala man haula ya Jibril? Siapa mereka itu wahai Jibril? Qala haula'i khutabaul fitnah. Nah ini khutabaul fitnah. Ngalih ulun mencariakan nanunya apa ngaranna terjemahannya toh. Khutaba artinya orang nang katuju berceramah. Ini tuan guru nek masuk ke sini nak. Ustazah, hati-hati. Tapi disebut bukan sekadar khutbah aja, tetapi napa? Bertambah al-fitnah. Fitnah, napa maka disebut fitnah? Fitnah ini kan baik, tapi kata-kata fitnah itu aja tuh ada baik boleh. Asalnya kan ujian. Tetapi ujian itu kan bisa kita lolos di dalam ujian meninggikan derajat kita. Ada fitnah ini bala nang menyebabkan jatuhnya kita di dalam pandangan Allah. Itu arti fitnah. Orang-orang nang kada lulus ujian lah, itu karena fitnah ngaranna. Jadi ada khutbah nang memang kada berhak. Lalu mereka itu bukan membawa orang kepada Allah, tetapi malah kehabisannya mengakibatkan makin jauh daripada Allah. Dan mereka inilah nang kadang-kadang disebut ulama ulisan, disebut ulama usu di dalam hadis Nabi. Ulama-ulama nang jahat, nang ujar Nabi, nang aku takutkan kepada umatku ini bukan Dajjal, tetapi ada orang-orang nang lebih jahat daripada Dajjal. Padahal Dajjal tadi sudah luar biasa, tapi nang paling aku khawatirkan bukan Dajjal ya Nabi, tetapi ada nang lebih jahat daripada Dajjal. Yaitu siapa? Siapa mereka itu ya Rasulullah? Ulama usu, ulama-ulama yang jahat. Kenapa? Karena orang-orang beriman kalau nyabat tamu lawan Dajjal, di dahinya bertulisan kafir. Kita lebih baik mati daripada menuhanakan Dajjal. Amunnya menyembah aku jadinya selamat. Bilanya kada menyembah aku bunuh. Ayo bunuh aku membuat Tuhan ikam kada hendak. Nyaman aja dah asal orang baik beriman bujur kadanya hakun pun menyembah Dajjal. Jadi selamat kita. Walau kita dibunuhnya, bebaya mati kita langsung ke surga. Adapun ulama-ulama nang jahat itu karena pakaiannya tadi ulama ada tulisan di dahi sasat kafir. Jadi lalu tatipulah masyarakat. Lalu tatipu. Ini nang berbahaya tadi. Jadi makanya Nabi sendiri khawatir lawan nang kata ini. Jadi jika bercerita Dajjal, aku percaya kamu kada bahasa tatipu. Nang aku khawatirkan ini nang mengaku-ngaku pewaris Rasulullah lah. Padahal kada berhak. Kayak itu. Nang kainan nang nya di antara cirinya itulah ini memang mulai pamulaan sudah salah orang nang kayak itu nang menuntut ilmunya aja kada tuntung, kada bujur. Nya syaratnya sebujurnya kan aturannya tuh lah 2 macam aja tuh syaratnya dah. Nang utama pertama alim dulu. Ya masa kada alim kayak anak malah jadi ulang. Nang kedua, imbas sudah alim itu memakai pulang gasan seorang. 2 macam itu aja nang utamanya dah. Ini alim kada buku ujar guru masih kata-kata guru pegangannya tuh buku itu model meremehkan mereka artinya baca kitab ini kada bisa juga ilmunya tanpa oleh bacaan di buku nang belum tentu bujur juga bukunya diceramahkan ya guru niatnya pulangnya kita mulai salah tadi tuh niatnya apa cari duit bener aja khutbah fitnah ngaran. Makanya nang paling nyaman itu kita ini sulit benar untuk selamat itu kecuali dasar ada dosen guru. Kecuali kita ada dosen guru lah nang membimbing kita, nang membujurakan niat kita, membujurakan ilmu kita, membimbing amal kita sampai memberi izin kita untuk menyampaikan kalian. Bilanya kada kayak itu tuh sulit. Bilanya kada kayak itu tuh alamat jatuh aja ke dalam nang khutbaul fitnah. Makanya akhir zaman kan salah satunya dipadahkan Nabi apa? Katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Ciri-ciri akhir zaman itu salah satunya adalah banyak penceramah tetapi sedikit nang alim. Lalu tinggal kita aja lagi nang hati-hati Tinggal kita aja lagi nang hati-hati. Guru kita termasuk nang khutbah, termasuk nang ulama kah? Itu penceramah kah? Dasar orang alim kah?
Maka sulit dana la ya'riful alim illal alim. Kada tahu orang alim itu kecuali orang alim juga. Nah, jadi amun misal kayak guru kita, orang-orang alim nang datang di mana-mana datangan mengakui kealiman sidin, yakin aja sudah bahwa ini dasar orang alim. Nah, lalu kita nyaman hati kita baguru lawan sidin nyaman. Nya amun masalah pandir, kadang-kadang nang kada alim ini pandirnya pindah hebat daripada orang nang alim. Jadi kata kawa amun sakadar pandir bener aja tuh kata kawa, makanya tadi kata-katanya la ya'riful alim illal alim. Salah satu juga mengetahuinya tadi ini orang dasar dibimbing sudah oleh gurunya. Guru kita itulah dibimbing oleh guru sidin. Mulai nang di Martapura habis mengaji. Lawan guru Saman Mulia tuntung, lawan guru Anang Sarani tuntung, bahkan musyawarah pulang lawan guru nang ada nih kan mana pulang ulun mengaji. Habis di Martapura ini ke Jawa aja pulang. Nah, ia mengaji ke Jawa pulang lawan guru Bangil sampai tuntung. Asalnya di bawah guru Bangil ka Kiai Hamid. Ujar Kiai Hamid Pasuruan, cukup aja nang orang Banjar nih lawan orang Banjar aja juga nang mandidik sama aja. Gitu karena sekalinya sama-sama napa sama-sama Syekh Murabbi Mursyid. Cuma guru Bangil ini kada hendak bepadah, aku iya juga. Karena nang datang ni betakon Bang. Kami ini artinya hendak mengaji mencari guru siapa di Jawa ini nang kawa. Saya tahu aku ujar guru Bangil Kiai Hamid. Dibawa ke Kiai Hamid. Sekalinya ujar Kiai Hamid napa nang ini aja sudah kada usah lawan aku sama aja. Lalu dibimbing oleh guru Sarwani Abdan Bangilan, jadi jelas tuh gurunya jelas. Bahkan sampai tungtung tadi lawan guru Sarwani Abdan Bangilan apa? Kaina ika menyadar aja kita mengaji lawan guruku di Mekah nang saat ini Qutbul Aqtab atau Ghaus, yaitu Sayyid Muhammad Amin Qutb. Sampai tuntung pulang kayak itu, walaupun ngaran tuntung tuh ada perlu balawas-lawas, orang sudah alim terdahulu. Parasmiannya benar aja. Ujar Sayyid Amin, karena bilangnya sampai saatnya ada aja Ikam akan langsung dibimbing oleh Datu Ikam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari secara rohani. Kadang kalau tuh nangka kayak itu kan sampai akhirnya langsung ditamui Datu Kalampayan, dibimbing Datu Kalampayan, bahkan di akhir pelajaran lawan Datu Kalampayan sesudah ini Ikam tunggu aja lagi karena langsung nang di Madinah nang membimbing Ikam. Nyata kalau alim bilang kayak itu. Nah, itulah nang pantas kita ulah guru tuh kayak itu. Jadi kita berkumpul-kumpul di sini ini sekadar membulik-buliki pelajaran sidin aja nih, membulik-buliki pelajaran daripada guru kita. Dan insyaallah kita kada masuk ke dalam apa tadi isian guru nang khutabaul fitnah tuh ada. Nah, tinggal kita mantap-mantap aja lawan guru kita, walaupun kita lawan orang lain kada boleh jahat sangka lah. Lawan orang lain tuh ada boleh jahat sangka, lawan siapapun daripada hamba Allah sudah kita baik sangka aja, cuma kita yakin ampun kita bujur kayak itu aja tuh, dan peganglah kuat-kuat nang sudah kita yakini bujur ini kayak itu aja, kada usah mengomentari orang lain. Sibuk kita lawan urusan kita, ada kaubar mali hati mana litih mau ngomentari kita apa ada sangkut pautnya lawan kita. Ya, modal kita tadi sebutin aja baik sangka lawan orang lain. Adapun orang yang ada ketujuh lawan guru kita, nah biarkan sudah itu sarahakan lawan Allah Ta'ala aja. Karena Allah Ta'ala menampakkan aja dah, nang bujur, nang salah kan kelihatan aja. Faqala man haula ya Jibril, siapa orang-orang itu wahai Jibril nang ditatak ilatnya dadah dan bibirnya. Qala haula'i khutabaul fitnah, mereka itu adalah khutabaul fitnah. Khutabau ummatik itu adalah penceramah-penceramah daripada umat engkau. Yaqulun ma la yaf'alun, mereka itu mengatakan apa-apa yang tidak mereka perbuat. Nah, ini adalah tahalus sedikit pembicaraannya adalah supaya kita paham ya. Nang kadang-kadang orang kada sadar dikiranya aku aja menyampaikan napa nang sudah aku gawi aja. Kayak itu lah. Ini nang perlu hati-hati kayaknya nih nang supaya kita kayaknya jangan sampai tanpa sadar jatuh ke dalam khutabaul fitnah. Nah, jangan sampai terjatuh ke dalam ulamaul lisan.
Misal adalah kita menyuruh orang sederhana aja, jangan kerjakanlah, misal itu aja, kerjakanlah sambahyang nang fardu 5 kali sehari. Sederhana aja, kalau aku aja kadang menyuruh orang sambahyang 5 kali sehari, kecuali aku sudah memang menggawi lengkap. Sebenarnya kada cukup sampai di situ. Nah ini memang penting dikatakan, kada cukup. Nang membedakan ini bukan sekadar zahir antara ulama-ulama nang disebut ulama atau lawan khutbah. Bagi para ulama, nang ngaran ibadah itu bukan sekadar zahir. Kada cukup ibadah itu zahir, tetapi harus zahir dan batin. Jadi kalau misal tadi sambahyang, atau puasa, atau sedekah, atau apapun, baca salawat, baca Quran dan sebagainya, itu bukan hanya zahirnya aja. Sekadar zahirnya itu belum dinilai sebagai ibadah, kecuali diisi dengan batin. Apa batinnya? Batinnya itu adalah ikhlas. Sambahyang amun riya kada apa aja. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Sedekah amun riya kada artinya itu bukan ibadah, itu rupa ibadah tetapi hakikatnya bukan ibadah. Jadi makanya nang membedakan antara ulamaul lisan lawan ulamaul janan, ulama dunia lawan ulama akhirat, atau istilahnya khutbah dengan ulama. Di situ ulama itu selain daripada mengerjakan nang disuruhnya, nang disampaikannya tadi, tetapi inya mengerjakannya dengan ikhlas. Itu nang penting benar tuh. Jadi sebelum kita kawa beribadah dengan ikhlas, itu belum untung lagi amalan kita. Jadi bilanya sudah kawa, ayo kita sudah kawa beribadah, kada perlu nang banyak-banyak, kada perlu. Nang penting nang wajib-wajibnya kerjakanlah dengan ikhlas. Nang haram-haram jauhilah dengan ikhlas. Orang itu berarti sudah mengamalkan ilmunya. Tinggal tunggu izin. Tinggal tunggu izin daripada guru kita untuk berpandir di hadapan manusia. Adapun ketika kita sendiri ilmunya belum sempurna, mengamalkannya belum kawa ikhlas dua lagi. Sampai kayak itu aku mengamalkan ini karena aku cager menyuruh orang, karena aku kada cocok bepandi menyuruh orang tapi kada menggawi. Itu ngarnya kada karena Allah. Itu supaya cocok lawan gawian, itu bener aja. Ada orang nano kada ada urusan cagar bepandir itu, kada ada mengamalkan ilmu karena Allah. Itu kada ada karena hendak menyuruh orang. Aku aja hendak ceramah tentang tahajud, jadi sebelum ceramah aku tahajud dahulu supaya jangan kabur maktan indallah. Itu kada karena Allah tahajudnya, karena ceramah ngarannya. Jaga kada ceramah kadanya tahajud bang. Hanya kada paham nang kayak itu tuh nangaran khutbah tuh kada sampai ke situ ilmunya. Nangaran riya tuh halus, kadang-kadang sampai lebih halus daripada samut nang halus, nang berwarna hirang lir nabe, nang berada di atas batu nang keras di malam nang gelap, itu halus benar. Lalu apa amal ibadahnya itu sekadar rupa ibadah benar aja. Makanya tadi bilangnya orang sudah ikhlas, lah orang udah ikhlas tak? Ada di dalam hadis itu 40 hari aja. Barang siapa beribadat ikhlas 40 hari, dibuka akan Allah dadanya, masuk nur di situ cahaya ilmu, kemudian mengaluar di muntungnya. Artinya tanpa harus belajar muhadarah, belajar ceramah dan sebagainya, orang ikhlas tua itu dibuka akan Allah dadanya, mengaluar di muntungnya. Orang nang mandangar merasa akan inilah ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang keluar di muntung orang itu meresap ke dalam hati. Adapun ilmu daripada khutbahul fitnah tadi bagus, rame, hebat, cuma kada ada kesannya apa-apa. Komentar orang yang mendengar pun rame, ya sampai di situ aja rame. Kenapa? Karena kan ada manfaatnya apa-apa. Ini seorang kada memakai juga, nang mendengar pun gitu. Bahkan tadi nang dikhawatirkan malah membawa makin sasat saja. Makin jauh daripada Allah. Makin bertambah ilmu, bertambah maksiat, kehabisannya kayak itu. Dan bahkan itu di dalam sebuah hadis yang lain disebutkan mereka itu disiksa oleh Allah Ta'ala dengan siksaan yang lebih berat daripada siksaan yang lain-lain di neraka dah. Sampai orang-orang galuh benar, orang neraka tuh galuh benar. Napa ikam ini? Maka sampai kami terganggu dengan siksaan ikam. Uriak-uriak ini baunya luar biasa, kabauan orang neraka.
Kemudian tak ganggu padahal orang neraka sudah disiksa juga. Ya tuh tak awur-awur lawan kuriakannya nih kacagitannya. Lalu orang neraka bertakun apa gawian nih kan? Maka sampai kayak ini. Ya kata-katanya kunna na'muru bil khair wala na'ti wa nanha 'anil syarr wa na'ti. Dahulu kami menyuruh orang berbuat baik, tapi malah kami kada menggawi. Kami melarang orang daripada kejahatan, kami nangka ianya. Kayak itu kehabisan itu. Jadi niatan kita mengajian apa? Niatan karena Allah. Tadi dia ngesan saurang mau amalkan itu nang iyanya. Itu aja dulu. Karena namanya Tuhan maulahnya bisa aja Allah Taala maulah. Namun kebetulan diulah Allah hendak memberi hidayah manusia melewati kita. Itu gampang bagi Allah. Allah kayaknya nang membuka akan dada kita. Kemudian Allah nang menggerakkan lidah kita. Walau kada bisa bab pidato, kada lancar bab pandir, orangnya kada pemandir, tetapi karena diberi Allah mengalir diuntungnya kata-kata nang penuh hikmah tadi, dan itu masuk ke telinga meresap ke dalam hati. Dan nang menggerakkan hati manusia pun untuk datang, untuk mendengar, untuk memaham, itu Allah Taala aja berataan. Kita ni la haula wala quwata illa billah. Ada anak Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ngarannya Ahmad. Alim sudah orangnya, tapi Abah ni kada ada menyuruh-nyuruh aja ceramah, kada ada menyuruh-nyuruh asa bisa mendengar Abah bepandir dah aku asa bisa kami pada Abah kayak itu aja di pikiran lah. Jakanya aku ceramah aku bisa nang lebih hafal ya jak bahasa kita, lebih gaul lah karena bahasanya nih Abah ni bahasa orang Bahari aja. Lalu paham biasanya minta izin, izinakan nabah ulun sekali barang menggantikan pian. Harusnya pian barang aja alasan apakah ulun nang ceramah minta sehari. Kayaknya pian melihat kayak apa artinya kesan jamaah nih mun ulun nang bepandir kayak gitu. Lalu akhirnya diizinakan oleh Abah aja mun kehendak benar. Jadi lalu ceramah, ya nang disiapakan tadi malamnya bilang ada beguguringan sama lamanan tuh mah nyusun apa-apa nang hendak di karang dihafal kayak itu tah. Sampai gaya-gayanya tangan macam-macam aja lah. Lalu sampai waktunya ujar si Abdul Qadir Jailani, aku hendak duduk istirahat dulu, anakku aja dulu nang ceramah. Nah, ya silahkan dengar. Lalu mulailah ceramah nang anaknya. Habis nung semangat luar biasa pun tadi karena orang cangang kayak itu orang dia aneh nih kada cara biasa. Orang melihat kelakuannya aja nih bingung kena loncat-loncat ya kalau lagi nang sipak-sipak betul orang tak tumpah. Ada seorang rasa hebat benar pada sana orang tapi mengerti kada dia apakah jadi sidin tadi aja ini kayak itu bang Allah bilang nang ini pada seorang tuhuk benar mengarang. Habisannya menyarah seorang di tengah pidato. Jadi cukup sekian aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ujar si Abdul Qadir Jailani sudah ini kayaknya kada bisa juga. Lalu bepandirlah pulang si Abdul Qadir Jailani cara biasa aja sidin bepandir. Ujar sidin aku ni lawas benar aja sidin. Kada tamakan tamakan bubur napa jaka kita kayak itu tak bubur apa bubur bayak. Jadi barang aja tuh ini satu jenis makanan lah kayak itu lawas. Jadi berkisah benar aja sih. Lawas benar aku nih hendak. Jadi sama malam di sini kebetulan dah mamanya si Ahmad nih mau ulahkan. Pas nang aku kagak nangan tadi lawas tuh cuma aku kan betul tagih kada juga kata tagaritik di hati benar menagih kada bisa juga cuma kagak nangan dah. Lawas kagak nangan tahu-tahu menyalbat mau ulahkan. Sekalinya di sini boy diandak di hadapan ko, aku belum menyop lagi ada kucing beluncat. Tajejaknya tak tumpah. Itulah jasidin mengaran kada darajakin. Iza ahabballahu abdan ibtala. Apabila Allah cinta kepada seorang hamba diberinya bala. Jadi bala daripada Allah Ta'ala itu bukan Tuhan tarik lawan kita, itu tanda sayang. Tanda Allah sayang dijauhkanlah segala yang dikehendaki nafsu kita. Barataan jamaah menangis. Marasnya pian guru kayak itu pah nasib pian dah. Ada kami ini malah napa nang hendak ada rasa bakar amat perasa. Ada wali Allah Ta'ala tadi kayak itu. Napa nang dikehendakinya bila ada timbul dari nafsu itu malah dijauhkan Allah.
Malah dijawabkan Allah karena kasih sayangan Allah lawan orang itu. Napa aja nang dikatujuin nafsunya dijawabkan oleh Allah. Sampai karena di hari kiamat akadanya di hari kiamat ada seorang malaikat lah bertamu lawan malaikat lain di pinggir laut. Ada kisahnya kayak itu nang ini maarak satu jenis iwak ke tengah laut, nang ini maarak satu jenis iwak ke pinggir laut, bertamu di pinggir laut. Ada apa ikan? Maka maarak iwak ini ke sini. Ujaran saya ikan apa? Maka maarak iwak itu ke situ. Ini iwak ujar nang mulai di tengah laut. Nah, ini iwak pada musim ini adanya di tengah laut, kada ada di pinggir laut. Tapi aku disuruh maarak ke pinggir laut karena ada seorang Yahudi hendak mati dan ia menginginkan iwak ini. Dikabulkan Allah, jadi disuruh arakakan ke pinggir laut supaya si Yahudi tadi kawa memakan iwak ini karena keluarganya lagi mencariakan permintaan nang garing hendak iwak ujar keluarganya kada musimnya iwak ini ayo cariakan aku hendak benar mudahan kawa memakan sebelum mati. Dan Allah mengabulkan kenapa? Karena ada kebaikan si Yahudi lagi sebuting nang belum dibalas Allah di dunia supaya ketika ia mati langsung neraka aja lagi habis sudah kebaikannya dibalas di dunia. Dan ada pun ikam napa juga ke maarak ke tengah laut. Ini kan musimnya iwak ini di pinggir laut, tetapi aku disuruh arak berataan jangan ada yang tersisa di pinggir laut karena ada orang Islam hendak mati, ini menghendaki juga iwak ini. Dan iwak ini nyaman sebujurnya dicari tuh ujar nang keluarga gampang iwak itu ini pas musimnya. Tapi malah disuruh arak. Kenapa? Karena ada lagi dosa sebuting orang Islam ini sebelum mati Allah hendak menghapuskan. Dan supaya ketika ia mati jangan ada lagi tertinggal dosa, maka langsung surga aja lagi sesudah. Kan itu orang disayangi Allah. Jadi ketika kita banyak kehendak-kehendak nafsu, sekali lagi lah kehendak-kehendak nafsu nang kada tercapai, kada perlu sedih. Ini tanda Allah sayang. Nah itu pelajaran si Abdul Qadir Jailani tadi. Jadi ujar nang anak tadi, abah bepandir biasa aja, nangisan orang meresap ilmunya ke hati orang. Ada aku tadi mau loncat-loncat dari pak butol. Itu tak tambahan ulun aja bang lah. Dari pak butol dah, nyak agendangan butol di hadapan dah. Artinya Allah Ta'ala memberi izin tadi tuh kada usah nang jadi apa ngarannya orator kan apa singapodium sarana saya hebat-hebat tak ini hidayah yang penting ilmu tuh masuk ke dalam hati orang caranya tadi biar bahasa Banua aja kada bisa bahasa Indonesia kada bisa bahasa asing macam-macam buat nang sopekul nasi jago rumah itu kada bisa tuh ini bahasanya nang ngalih-ngalih sampai orang kada paham sampai pahamnya apa maksud pian tadi aja aku gin kada paham juga aja asal kelihatan gayanya orang hebat, orang alim kan biasa-biasa aja sudah bebandir. Khutabaul fitnah ngarannya tadi telah khutaba umatik yaquluna ma la yaf'alun. Jadi hari ini kita mempelajari beberapa perkara yang dilihat oleh Rasulullah. Pertama, kita ulangi inilah Nabi kita melihat orang nang memakan daging busuk sementara meninggalkan daging nang baik, itu yaitu orang nang bezinah sementara suaminya atau istrinya ada. Kemudian nang kedua, napa ngarannya tadi kayu nang merabit baju orang dan sebagainya, itu artinya orang nang merampok di jalan. Dan kemudian nang ketiga ada orang nang bapunyong di banyo darah dilempar dengan batu, yaitu orang nang makan riba. Kemudian nang keempat orang nang menanggung anu kayu tadi nang berat sudah berat sabuting maka ditambahinya pulang sabuting dan seterusnya, itu artinya orang nang menerima tugas amanah ada sanggup melaksanakan amanah. Kemudian nang kelima orang-orang nang dipotong lidahnya, dipotong bibirnya, yaitu orang nang memadahi orang lain tetapi kada karena Allah, seorang gin kada memakai juga, seorang kada mengamalkan juga, disebut sebagai khutabaul fitnah. Barataan nang sedang kita pelajari ini semuanya nang kada baik nang supaya kita jangan menggawe, jangan berzina, jangan merampok, jangan makan riba, ya kalaulah jangan wani-wani menanggung amanah kada kawa melaksanakan, kada usah dahulu jadi tuan guru sebelum alim. Karena kewajiban kita mengaji pang menuntut ilmu, ini mengaji kada hendak bacaan aja, napa aja ini mengaji kada ada amplopnya. Amun bacaan dapat amplop, nah iya itu pang tadi tuh orang kada karena Allah becari duit, becari aja bujur-bujur banyak aja usaha, ada usaha ilmu agama diulah alat gasan mencari dunia. Banyak aja usaha yang lain tuh, banyak aja bahuma ada aja banyak aja pahumaan dagang sekehendak macam-macam dagangan
bedagang limping, bedagang tapai, bedagang apam, bedagang sumapan. Banyak benar kata-kata betan. Ayo napa nang bisa, ada bisa belajar. Jangan tertipu kita lawan ya siapa-siapakah itu ulama-ulama yang sekadar mencari dunia. Banyak sudah bisa bicara mah wah ini jadi selebriti. Oh, macam-macam rumahnya mewah, ada lain-lain itu nang kita turut. Contoh kita Rasulullah, contoh kita sahabat-sahabat Rasulullah. Guru kita ketika meninggal kada dibisian rumah. Nah, itu kalau dikira guru itu sugih bener di rumah semua. Ada. Guru kita meninggal kada dibisian rumah. Jadi wayah ini nah aku berdiam di rumah kemanakan pun rumah Haji Ahmad nang diam ini. Jadi itu lagi belum tuntung rumah nang saya kayaknya bilangnya tuntung rumah anakku. Jadi aku sampai mati umpat berdiam di rumah anakku. Aku seorang kada dibisian rumah. Nah, umpat berdiam di rumah kemanakan, umpat berdiam di rumah anak. Iya kayak itu lah itu. Ya sidin diatur oleh guru sidin kayak itu. Jadi memang kelihatan baik menyediakan kemanakan, menyediakan anak, menyediakan bini kayak itu. Dan cuma supaya kita tahu nang ngaran sidin tuh ada urusan dunia di dalam hati sidin kayak itu. Walau banyak harta datang itu habis dibagi-bagi ada desa sidin pribadi. Itu cara napa ngarannya nang main ngikutin Nabi dan sahabat-sahabat Nabi itu kayak itu. Kemudian ada pengumuman ulangan nila nang tadi sama ulun umumkan insyaallah untuk hari Selasa ini pengajian di Rantau Pres hari Selasa ini nang karena giliran di Masjid Khumasa karena ulun ada acara Kabanjar insyaallah ada pertemuan ulama-ulama kaitan dengan ulama dari Tarim dari Hadramaut pertemuan di Banjar jadi kita paksa diliburakan sekali insyaallah Selasa berikutnya karena gilirannya di Masjid Baitur Rahmah Pasar insyaallah. الفاتحة لحضرة النبي